Pung kam jotono no tini ang nong ni biskango kok thai kok sana busungkha abong kha tini okut kamslei suit juta abo sab slam ke borok slambo eba chungno slamna se sabo chungno o naitok tok sungsaro tornai sabo ba chungno slamoi abong kha chini kaitor sukni ha phanganang abo kaitor chungno slambo tangi chungno kaitor slam kana o borok tangi okut kamslei suit juta rong tangi slam ka tarmani borok sumbo borok kao juta borok suit kanu kamslei sumbo ambagai borok naitok tong kaitor hingke chungno tangi slam ka kaitor subrai jisu chungno tangi slam ka hingke chungno chungbai subrai jisu lobjana mungjago ambagai mungsa chini borok ni bisingo tongo kaitor lobjana khangke abo sungsar naithogo chungno torna mungjago chungno sitini simi adome ebino taka tangi taka erdi bangdi hini borokno asake hamtungma bagai chungno taka chung erkha chung bangkha tabuk sungsaro borok tabung hingke oste kokhnaya wngkha kokhnayani pore hingke tamkha sungsar udur wngkha tabuk molpani sambai tongkha ambagai jora tongsoni jisuni kongno khnadi keleng langmani motok manai chungni hawa amen.